Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Semoga semua makhluk berbahagia, berkah dalam. Shalom Elohim. Saudara, untuk Anda para pencinta NKRI, salam itu saya ucapkan dan akan saya sambung dengan sebuah puisi Pertiwi Menangis karya M. Subakri yang sudah diolah oleh Builder NKRI Takjaya, disambung dengan lagu karya Ismail Marzuki. Pagi tadi terdengar berita, nun jauh di sana melengking pekik kepanikan, merona wajah langit Pertiwi. Sore tadi terdengar ganasnya propaganda yang memprovokasi masa. Merintih sedih jiwa, kian menyesakkan dada. Malam ini terdengar dahsyatnya manuver balasan dengan ancaman. Saudara, akankah korban dari antara kita berkelimpangan? Akankah perbuatan baik dan cinta dilupakan? Akankah amarah dan nafsu diutamakan? Tahukah Anda mengapa ini terjadi? Bukan karena asap, bukan karena penghakiman Tuhan. Jangan sebut nama Tuhan untuk sebuah kekacauan. Jangan sebut nama Tuhan untuk sebuah kekeosan. Ini bukan pula karena menjelang akhir zaman. Saudara, semuanya itu karena Anda dan saya yang suka mengutamakan diri sendiri, yang menganggap bahwa dirinya lebih penting, lebih tinggi, lebih berharga dari orang lain. Itu semua karena Anda dan saya bangga dengan dosa-dosa atas nama Tuhan. Saudara, mari, masih ada waktu. Mari kita perbaiki diri agar Pertiwi tidak merintih. Kulihat Ibu Pertiwi sedang bersusati, air matanya berlinang, mas intannya terkenang. Hutan gunung sawah lautan simpanan kekayaan, kini ibu sedang lara, merintih dan berdoa. Hutan gunung sawah lautan simpanan kekayaan, kini ibu sedang lara, merintih dan berdoa. Kulihat Ibu Pertiwi, kami datang berbakti. Lihatlah putra-putrimu menggembirakan Ibu.
Ibu kami tetap cinta putramu yang setia, menjaga harta pusaka untuk nusa dan bangsa. Ibu kami tetap cinta putramu yang setia, menjaga harta pusaka untuk nusa dan bangsa. Hutan, gunung, sawah, lautan, simpanan kekayaan, kini ibu sedang lara, merintih dan berdoa. Rekaman ini dipersembahkan oleh fanpage NKRI Tetap Jaya dan Builder Pertahankan NKRI. Untuk Anda semua para pencinta NKRI, merdeka!